Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takumana muno kuti tikufotokozereni koma tifotokozeso dziko malinga ndi mmene zinthu zikuyendera ndi mmene zilili pamene masiku akuthera kuchiseko pamene tikupita kuti tikaponye vote pa 16th September 2025. Ndiye kwa kuno azizanga amene ndili nawo ndili ndi Evangelist Abraham David, kuno ndili ndi Siza Kondowe komanso Saidi Salanje. Ine amene kulankhula amene ndapanga chair ndi Shaib Abdurrahman Ajas. Ndiye tisanayambe zonse nimafuna kuti tisegulire mwambo umene ndi pemphero atipase ndi Evangelist tipemphere. Atate mudzina la Yesu tikulemekeza chifukwa cha mawa wamtengo wapatali umene Mulungu wathu takumananso malo ano kufuna kufotokoza chindunji chenicheni kwa Amalawi amene kupemphani kuti mukakhale nafe pamene tikuyamba komanso kutsiriza nafe kuti uthenga umene tipereke pano Mulungu ukagwiritsidwe ntchito moyenera ndi kupempheranso Yehova chitetezo dziko lathu makamaka kwa iwo amene ali adindo kuti Mulungu akagwiritse ntchito malangizo ndi upangiri umene tikapereka mwauno mu dzina la Yesu tapemphera, amen. Zikomo kwambiri Evangelist. Pakali pano pozindikira kuti sitonse amene timamva chichewa timati utenga ndoti ukhozaso kumva azinzathu omwe sali a Malawi, ndiye ndiwapempha Comrade Siza Kondowe kuti atiwerengere statement mu Chingerezi. Comrade Siza Kondowe. Thank you, Chair. Indeed, as the joint CEO, we have come up with a statement which I'm going to read. The statement is derived from the latest preparation for the election that is coming in September. So as CSO, we have seen it wise that we make a statement to inform Malawian on areas that we feel it's very, very important in the preparation of election. The headline, prayer for peaceful election and honest information. Ladies and gentlemen, the press and fellow Malawians, as we draw closer to the upcoming election, we come with a sincere prayer for peace, truth, and unity. This is a very crucial time for our country, a time when we must rise above all divisions and focus on protecting our democracy. We wish to clearly state that voting will be done by manually as stipulated by Malawi Electoral Commission. We have seen some information from different stakeholders or medias which are contrary to what is on the ground. As civil society, we want to make a statement that from our findings, all Malawians should know that voting will be done manually. Counting will be done manually. There are some speculation that Malawians will vote through Smartmatic. I'm sure this is the company that Malawi Electoral Commission procured EMD machine. This machine will not be used for voting. This machine will not be used for counting. We want Malawians to know this and refrain from fears that are circulating across the country. We are calling all political parties, especially the opposition, to be very truthful during this campaign period. They should tell Malawians during the campaign very honest, not fabricating false information that will bring fear among Malawians.
which at the end of the day might lead to voter apathy. Hold hands, government, opposition, civil society, the media, and every citizen to encourage one another and vote for their favorite candidate. Let us all strongly reject any form of violence, hate speech, and division. Let us love peace and truth. We are deeply concerned with some political parties who are mobilizing people, including ex-soldiers and policemen, to disrupt electoral processes, especially in the areas which they feel they are unpopular. This is very dangerous to our democracy. We condemn this behavior if it's indeed happening in its strongest term. All political parties or actors should refrain from this behavior. We are calling upon all our security agencies to be vigilant and act swiftly in case such issue arise, which may result to intimidation of voters. Election is about ideas. Election is about strategies. Election is about selling their ideologies to Malawians, not bringing fears to the citizen. To every eligible voters, do not be misled by false information. Go out, attend all political campaign rallies, listen to ideas. When the time of voting comes, go and vote for candidate of your choice. It's your right to go and vote. Issues of the machine is not true about the voting and counting. Let us all protect our country peace. Let us all speak the truth during the campaign and speak wisely. Together, we can build a stronger nation and peaceful Malawian. Thank you so much for listening, and God bless our nation. Zikomo kwambiri Comrade Caesar. Monga mmene tamvera mchingerezi, timangofuna kuti tikusimikizireni Amalawi kulikonse kumene muli, makamaka pamene tawandikira kapena tikuwandikira munyengo yokuti tikaponye voti, kapena tikasanga atsogoleri akumtima kwathu, atsogoleri amene tikuganiza kunena kuti ndi amene alitenge dzikoli, kapena kuti amene atilamulire mu zaka zisanu zimene zikubwerazi. Choncho nthawi imene ndi nthawi yofunikira kwambiri imene ife ngati ma civil societies tikhale tikubwera pafupi kukufotokozerani komanso kulifotokozera dziko kuti anthu mudziwe udindo wanu kuti ndi wotani, komanso mwene akupanga ziti pamene tikukonzekera kupita kuzisankho. Nkhani ina imene yakhala ikumanga nthenje yomwenso yafotokozedwa mu chikalata chathu ndi marumazi kapena mphekesera zimene anthu akhala akulankhula zonena kuti chisankho cha chaka chino ndiye kuti chikavotedwa kapena kuti chizagwiritsidwa ntchito pa mashini aja akumawacha kuti Smartmatic. Timafuna tikufotokozereni Amalawi kwina kulikonse kumene muli, amene mukutionera komanso amene mukutimvera, kunena kuti kulibe mashini ena aliwonse amene bungwe la MEC likugwiritsa ntchito otchedwa Smartmatic. Pamenepo ndimafuna tisindike, kulibe machini ena aliwonse amene ali ku bungwe la Malawi Electoral Commission amene agwiritsidwe ntchito otchedwa Smartmatic. Smartmatic ndi kampani
imene imapanga zinthu zosiyanasiyana zogwisa chito ma software ndi zina. Choncho kumene kudagulidwanso mashini amene akhala kugwisidwa ntchito ndi abungwe la MEC pakalembera wazisankho anthu kukapaka verify ngati adalembesa maina odi analembesa mukaundula wazisankho ndi zina zotenozo. Choncho mashini amenewa siogwirisa ntchito popita kukavota. Mashini amenewa ndi mashini amene adagulidwa mwachilungamo pogwirisa ntchito 1 malamulo a dziko lino, 2 mgwirizano wonse wa zipani zimene zili ku nyumba ya malamulo ku parliament. Kokuti ni ntchito imene adagwira wonse limodzi kuti pozindikira kunena kuti sitingamakopanga zinthu pamanja. Dziko lapansi lero likusintha, dziko lapansi lero likuchoka mu zinthu zija timanena kuti za lokolo kupita sopano ku digital. So chimodzimodzi dziko la Malawi pakayendesedwe kake kazisankho nalonso liyambe kusintha. Choncho kulibe china chilichonse chotchedwa Smartmatic, kulibe kanyama kameneko. Utenga umenewu muutenge ndithu ndipo udutse. Kodi chisankho chathu tikaponya motani? Malinga ndi mmene bungwe la Malawi Electoral Commission MEC likufotokozera nlonena kuti pa 16 September siku limene liso boma lapereka kukhala holiday. Ndiye kuti munthu adzalawira ku nyumba yekha akuyena deti ni manual imene. Sikuti iwe uzakhala machine, ndiye kuti uzakhala manyo. Uzafika pa center imene udalembesera uzakhalanso manyo pamenepo, ndiye ukayime pa line manyo are. Ndiye uzikasuntha pang'ono mmene ndiye kuti kakalata kako kaja kamene adakupasa pa centapo kuti walembesa mukaundula wazisankho kali mthumba. Ukazafika pa tebulo uzakatusa kakalata kako kaja sopano ndiye mashini aja azaunika kuti kodi uli mu system kapena usi uli mu system. Akazaona kuti uli mu system udalembetsa pamene adza kupase zikalata zoyamba zokuti ukasankhe president. Zimenezi zachitikaso manyo. Ndiye uzanyamuka kupita kachipinda, ndiye uzakayang'ana ma president osali pamenepo, cholembera chako chili mmanja, manual ukachongaso ta ndikufuna ameneyo. Ndiye uzapinda kukapita pa chibokosi chimene chizakhale choponya mavoti ya president ukalowesa manyo. Apa tikufuna timvetse bwino makamaka anthu akumuza amene tikuwanamiza kunamizidwa kuti zachitika kale za chinyengo. Ifeyo ngati ma CSOs tikubwera kwa inu a Malawi kukuuzani chimozi zoona zimene zizachitike pa 16 September 2025. Mukazatene muzapitanso pa tebulo lina limene azakupaseni chikalata chimenenso muzapite mkanyumba ndi kukachongaso manual kukasanga member of parliament kapena MP wakukosi kwanu amene mukuona kuti wasisa mfundo zoti mukamusanga kudera lanu azatengadi udindo ngati wokuyimirani ku nyumba ya malamulo. Mukanchonga pamene pochongu muzapindaso manual ndi kukaponya mkabokosi koyenerera kama MP. Muzabwereranso pa tebulo ina imene azakupaseni chikalata china chimene chizakhale chopereka zikalata zimene makansala athu amene akakhale makanso athu osinasiyana. Theniso muzakakachonganso manual. Zikazatero ndeti inu mwathana nazo chilichonse chachitika manyo mukupita ku nyumba. After 4 o'clock azakuthula mabokosi aja manual. Mamonita azipani zonse akuona ndikuyamba kuwerenga chimozi ndikupeza madizasi number 1 wakuti 2 wakuti 3 wakuti ndikusainira onse ndikutengaso chikalata ndikuchimata pa khoma za zimene zaoneka pamenepa zizachitika zimenezo manual. Zikazachoka pamenepa zimene akazazitenga azazipitisa pa constituency tare center. Pamenepa ntchito yakeso ndikusonkhanisa zonse sikuzakhalanso kuwerengera mwawerenga kale kuno ku center kumene mbavotera. Then kenako pa district tare center pamene azazitumize sopano ku main tare center ku BICC. Kumene kuja konseko kuzakhala mamonita komanso pazakhala umboni wokwanira kuti zimene zikupitazo zimene zakomedwa mmakoma palibe kuonjezera kapena kuchepesa kwina kulikonse. Zimenezo zimene timafuna kuti a Malawi mumvetse bwino malinga ndi programu imene lero ife takutengerani ngati ma CSOs kuti tikamayenda ulendo wathu wapita ku 16 September
palibe amene wawina kale chisankhochi, palibenso amene watenga kale mavoti anthumba kuti ameneyo ndi amene akusogola, palibenso wina amene akuganizidwa kuti koma ndi awa. Chisankho chili ndi ife Amalawi. Kumbukirani kunena kuti zimene tikachite pa 16 September ndiye kuti tikuwayikanso m'mipando atsogoleri amene ali kumtima kwathu kuti ayendese dziko la Malawi zaka 5. Zili ndi ife Amalawi eni yake kuononga kapena kumanga. Ndi mwayi wathu umene timayika atsogoleri kamozi ndi mavoti, timachosanso ndi mavoti. Koma chimene tikuyang'ana ndi chitukuko, ndi chitsogolo la dziko lathu, tsogolo la ana athu, tsogolo la mmene Malawi azakhalire kusogolo kuno. Olemekezeka onse amene mukutimvera, ndafunanso kuti ndifotokoze kunena kuti pali nkhawa zonena kuti atsogoleri wena andale akumanka kunamizanso anthu m'mizimu kuli mashini obera zisankho kapena makuti kuti akufokeseni kuti musapite kukavota. Ena mpaka na akumaneneratu kuti akuti ajadawina kale chisankho bodza kulibe wowina kale chisankho. Ena kumanena kuti tikangovota mwina ngaketi kavote ngaketi sakavote koma cheuche na jawina kale chipani chakuti jawina kale. Ndimafuna ndikusimikizireni Amalawi kwina kulikonse kumene muli, kulibe amene wawina kale chisankhochi. Owina azapezeka chisankho tikazaponya pa 16 ndipo ukaponya voti ndikusankha atsogoleri ndi inuyo, wina aliyense asakunamizeni. Komanso nkhawa zina zimene zilipo ndizonena kuti pakuoneka kuti anthu ena achitetezo amene adagwira kale ntchito za zitetezo ndi ena zipani zina ndi ena akupanga mobilize anthu ena cholinga kuti azasokoneze siku la chisankho. Ndimafuna ndikupempheni inu anthu andale, tikudziwa kuti mipando imene muli ndi yonona, komanso amene mukukayifuna mipando kuti mukatengei mukufuna mukakhale mipando yonona. Dziwani kunena kuti ngakhale mukupita kukatenga mipando yonona muli ndi udindo watumikira Malawi. So mukabweresa chimpwirikiti ndi chisokonezo tikuononga dziko lathu la Malawi. Andi Malawi ndi mmodzi, sitizakhala ndi Malawi wina tikamuononga. Ndipo mukamenyanitsa awo ndi awo mudziwe kuti kumenyana kumene mukumenyanisako mukuamenyanitsa anthu abanja limodzi chifukwa we are one family. Tikamati Malawi tikunena ifeyo we are one family. Tilibenso wina amene tingathe kumunena kuti ndi mdani wathu. Tikamapanga ndale za democracy tikusankha atsogoleri pa system ya democracy sizikupangisa kuti ndife adani. Chipani lero ngati chikulamulira chachita bwino Amalawi sazachivote kuti chipitirize. Ngati chalepera sikuti ndi chipani chonse cha ku Malawi yani chalepera malinga ndi mmene ayendesera ndiye kuti chipani chinanso chilowa mboma awalimbikire siku linanso azapezenso mwayi obwereranso mboma. Ndi mmene democracy imakhalira. Koma tisabwerese zina zili zonse kutenga anthu ena ake amene sitikwadziwa ayambe kuvala maski ndi zina cholinga kuti asokoneze ulendo wathu wa pa 16 September 2025 okasankha atsogoleri akumtima kwathu. Zimenezo ayi. Ndimafunanso ndisindike nkhani ya peace. Tikamalankhula nkhani ya mtendere si nkhani yomati tizitenga mwa simple. This is a very very serious issue. Inuyo andale ndi amene mukhale patsogolo kuonesesa kuti Malawi ino tisaonenso kena kalikonse kokhuzana zipolowe. Tisawaonenso ena akutamangatamanga zikwanje m'misewu. Anthu akumpoto ali ndi ufulu zipani za kumpoto kuzapanga kampeni ku Central Region mopanda vuto. Aku Central Region abwere kumwera azazungulire mmene angatere tisaone miyala ikuchitika. Anthu aku Southern Region anyamuka apite ku Central Region kapita ku Northern Region popanda vuto lina linonse. Nthawi ino sapano ndi ya mfundo. Ngati inu mukufuna kukhala president ya Malawi muzachitira chani? Ngati inu mukufuna kukhala member of parliament kodi inu mukufuna Malawi muzachitire chani? Ndi mfundo zokha zimene zikupangitseni kapezi wapangitsa Malawi kuti akuyikeni pa mpando osakhala kwawo pyeza osakhala kwasonyezala zimenezo kulibe. Ifeyo ngati dziko la Malawi limene timanena kuti ndilawo pa Mulungu tikufuna tione izi zikuchitika mwachikondi mwamtendere komanso posaganizira kuti wina akati opyeza kapena titupi. Choncho ino mabwana amene muli kumudzi ndikunena mabwana amene muli kunsanje uko kumalaka kuti ndinu mabwana amene mudawayika asogolera mipando 2019-2020 kuti akhale aphungu a nyumba ya malamulo komanso akhale ma president.
tikunena za Malawi amene muli kumakanjira kutali kwambiri, komanso ngakhale inu amene muli kumchinji kuchitipa ngakhalenso kulikoma, ndinu mabwana amene mudayika atsogoleri amene akutilamulira lero. Inunso lero mabwana akubwera anthu aja kuza kupemphani inu mabwana kuti mwayikeso pampando. Muganize mofasa, ndi nthawi yoti muonese kuti ndinu mabwana mmata kusaka mtsogoleri komanso kumuchosa mtsogoleri ndi voti, osekhala chifukwa choopsezedwa kapena chifukwa chopasidwa zina zake. No, ndi nthawi yosankha mtsogoleri amene adzatilamulire pofuna kutionetsa ntchito zawo zimene azapange. Pofuna kusendera, ndimafuna ndisenderepo pa mtenderepo kuti tikamalankhula za mtendere sizokambira naso. Malawi ndi dziko lathu, ndipo tili ndi chiyembekezo chonse chokwanira kuti tilandira alendo ochokera mayiko onse a dziko lapansi amene azayang'anira zisankho zimenezi. Tiyeni abwere mdziko la Malawi apange feel kuti ali mu dziko lokoma, komanso azabwerere kuti tidali mdziko lokoma ndi kudya chambo ku Malawi, tabwereranso kwathu titayang'anira chisankho chabwino, ndipo tikufuna mtsogoleri amene adzapambanedi kuti chisankho chidali cha mtendere osakhala choopsezana. Choncho ndimafuna kuti ndisire kai pamenepa ndi apatse mwayi azinzanga ngatali ndi makomenti kuti apange komenti. Koma chachikulu nchonena kuti tikufuna kukupasani uthenga a Malawi kulikonse kumene muli kuti musaope. Inu ndi mabwana amene mukayika atsogoleri pa mipando. Musaope ndipo wina asakunyengezeni kuti wawina kale chisankhochi. Kulibe. Inu ndi amene mukawinise anthu pa 16. Uthenganso kwa inu andale, musawanamize anthu kutena kuti kuli kanyama kochero Smartmatic kamene kali ndi meki kuti kabere zisankho, kamene kukanyama kulibe, bodza limenelo kulibe. Amalawi konzekerani kupita zagwira ntchito yabwino, komanso sungatibata titendere pa tupita ku chisankho. Zikomo kwambiri panopo ndi apase evangelist kuti ngatali ndi mawu kuti atilankhuleko evangelist. Zikomo kwambiri zambiri alankhula kale. Ndimangofuna kungonjezera makamaka pa mauthenga abodza amene akuyenda ma social media komanso mapeji osiyanasiyana ofotokoza za chisankho. Tinaona dzanali ena pena amafotokoza noti chisankho owina ndi awa, kapena kuti kafukufuku amene tatulusa nduyu. Koma ndimafuna nena kuti so far owina sakudziwika. Ndipo inu Amalawi amene muli kuntandire, kunsanje, machinga, palombe, lumphi, kandi kunzimba, kandi kulikonse mene muli, inu ndi amene muli ndi mphamvu yokaonetsa mtsogoleri amene tikumufuna kuti kuyambira pa 17 September pano atilamulirenso dziko lino. On the same time ndimafunanso anzangawa anapempha azitsogoleri azipani zosiyanasiyana andale komanso achitetezo. Ndimafunanso ifotokozo kuti ifenso masiyoso leaders ndi udindo okulu owauza Amalawi choonadi, chifukwa alipo anthu ena amene nthawi zina amalembedwa ganyu namanka namafalisa mauthenga abodza. Ndikumanena pakuti paja payikidwa telecenter zikukhala ngati zinthu zikuyenda pene paja ayi koma boma lakuti taona umene kuja magalimoto akupita. Those are just propagandas. Amalawi musamvere bodza lilonse, musagwe mphayi chifukwa choti ino akakuna mizani. Tiyeni tichangamuke, nthawi yoti tikavote ndino. Alipo anthu ena amene adapanga chiganizo choti sakavota, ndipo ndimafuna ndikupemphe nena kuti kukhala chete, kukhala pansi kusavota ndiye kuti mudzapangitso nena kuti tidzatsogoleredwe ndi mtsogoleri amene mwina sadali woyenera kuti atitsogoleri. Koma mkanyamuka kaponya voti yanu Malawi tonse mwaunyinji tidzakhala ndi mtsogoleri amene tonse tidzavomerezana kuti tidaponya voti yathu ndipo uyu ndi mtsogoleri amene tamusankha. So ndikupemphe nonse kuti tiyeni tiseseni kuti pa tsiku limeneli tidzanyamuke ndithu mwammangumangu ndikukaponya voti ya kumtima kwathu, kandi kansala, kandi MP, kandi president, aliyense amene akubwera kumtima kwathu kuti wapereka mfundo zabwino amene tikamvotereni. Koma tisanamizike iyi maactivist anzathu amene nthawi zina mmathamanga ma social media chifukwa choti ena akatipasa ka 2000 akatufa. Ndimamva ina atulankhana mafotokoza ku BICC kuti katufa akaja kamata kumpangitsa munthu
kusintha chiyankhulo. So ndimafuna tipempho nena kuti kathufa kasatipangitso nena kuti tiononge dziko lathu. Ayi. Mchitidwe wino wa zipolowe umene ukambidwawu amene tikukokomezanso ndife anthu amene timathamanga ndi mapropaganda. Ayi koma meke kuti chisismatiki koma machini denkhana machini tu yaenda kuika kamira anthu kwesero fotokoza kuti inu kulibeko machini kulibeko chilichonse chotchedwa systematic koma lero lino anthu ambiri akuthamanga nazo. So timafuna tikutsimikizireni mmene afotokozera asogolera nzanga kuno kunena kuti kulibeko systematic kulibeko kubera ndipo chisankho cha 2025 chikhala chisankho cha bata ndi mtendere ndipo ifeyo tionetsetsa onena kuti pasakhale chisokonizo chilichonse. Aliyense amene atayesereka mwina ndi wachitetezo kaakhala wa polisi kaakhala MDF kaakhala ndani inunso azibusa anzanga titengerepo somwayi kulitu azibusa kunja kuna metu mathamanga ma social media kumajambulitsa ma video ma VN kumango yangu bwebweta zilichonse. Tiyeni tisagwiritse ntchito kuwapanga misiridi anthu. Ife ngati azitsogolera tikhale patsogolo pa forefront kuwauza anthu amene tikuwatumikira chilungamo kandi mipingo mwathu. Tiyeni tifaliseni uthenga wa mtendere. Mbusa samakhale pa social media ndikumatulusa chi VN daily chomatukwana chipani china chake chifukwa choti ali ndi chipani china. Ife ngati atsogoleri ngati azibusa timatumikira malo amene timatumikira timakhala ndi anthu azipembedzo osiyanasiyana timakhala ndi anthu amaganizidwe osiyanasiyana tili ndi anthu a DPP tili ndi anthu a MCP tili ndi anthu a UTM tili ndi anthu a Ford a independent osiyaja they are our members. So pamene ife tikuyamba atsogoleri azibusa kuchoka ndikuyakhala ndi mbali yomanyonza anthu ena ake zine zijanso zimakolezeranso mchitidwe waziwawa mapiro ake muzamva abusa akutagwidwa pakhoso atidzimulidwa ndi mamembala awo omwe kuyang'ana nkhani yake chifukwa chito dzamba dala. So tiyeni ifeyo tikhale patsogolo ngati azitsogolera mipingo tibweretse bata m'matchalichi mwathu tibweretse bata mu society mnefitiri tibweretse bata angakhale malo ena lonse amnefeyo tili tipewe kufalisa mautenga abodza tipewe kukhala malo ndi mbali pa moyo wathu sitikudziwa kuti pa 17 September ndi ndani amene zasankhidwa ndi ndani amene zavoteredwa. Voti chisankho chili ndi Malawi amene ali kulikonse kumene ali. So ndima amenewa ndimafuna ndingotsirira nawo ndemanga zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Evangelist Abraham komanso tipite kwa Comrade Caesar Kondowe kuti nawonso koza kutira nkhulako pang'ono mchichewa. Zikomo kwambiri anzanga alankhula zambiri. Ifeyo ngati ma civil society tachiona kuti nchofunikira kwambiri kuti tiwalankhule Amalawi pa zimene taziunika masiku apitawo komanso pamene Amalawi Electoral Commission amaliza kulandira mapepala tematema nomination kwa adindo osiyanasiyana pa udindo wa president, members of parliament komanso makansala. Nthawi ino ni nthawi yofunikira kwambiri nthawi ya kampeni pamene tikuyandikira chisankho. Timafuna kuti tisindike kwambiri Amalawi ena ali ndi mantha chifukwa cha zimene zikuyenda kunjaku. Ndi pempho lathu kwa andale kuti nthawi ya kampeni tichepese maboza mene anzanga alankhuliramo. Tiwauza Amalawi zeni tiwauza Amalawi mfundo zathu. Amalawi akopeke azativotere. Tisachulukise kunyoza wena. Ziwawa ayi. Amalawi ali ndi ufulu kupita dera lina lililonse kukapanga kampeni pofuna kupempha anthu kuti azawavotere. Ndimafunanso ndiunike kwa anthu andale komanso anthu amene mwina akutimvera kunena kuti pali zoopsa ziwiri zimene ndikuziona tikapanda kusamala. Koopsa koyambirira maboza akachuluka nkhani yake kumakhala kuti anthu ambiri sakatuluka kuzaponya voti. Pakali pano ameki Amalawi Electoral Commission amanena kuti anthu pafupi 7.2 million ndi amene adalembesa. Ndi khumbo lathu kunena kuti gulu loseli pa 16 lizatuluke kukaponya voti. Ndipo opambana azapambane kamba konena kuti anthu ose aponya voti. Sitikufuna kuti anthu ambiri asakatuluke kukaponya voti. Mapeto ake azapambana anthu ena
chifukwa gulu lina silinatuluke kuzaponya voti. Kuopsa koyamba kuzakhala kumeneko, ndipo anthu ena azayamba kunong'oneza bondo kunena kuti anthu awa sanakavote, mwina anali anthu anga ndikadapambana. Ayi, tiwalimbikitse Amalawi azatuluke mwaunyinji, tichepese zimene anzanga alankhulazi za Smartmatic kuti mwina ena avota kale. Chachiwiri, tikachulukitsa maboza kumazakhala kusazavomereza zosatira za chisankho, mapeto ake kumazakhala ziwawa anthu kukangana kuti abera. Chifukwa chake nchonena kuti nthawi ino malo moti andale azilimbikitsa anthu kuti akaponye voti, azizigulitsa iwowo ndi mfundo zawo, akupitiriza kunena maboza. Mapeto ake ngati sazapambana ndi amene azakhala patsogolo kupanga ziwawa, kuononga zinthu zimenezo. Ife tikuchenjeza kuti zisazachitike. Nthawi ndi ino, tizikonzekerese, tiwakonzekerese osatira athu, takonzekerese Amalawi kuti akavote mwaunyinji, akazavotere munthu amene akunkonda, ndipo akazapambana tikufuna bata ndi mtendere mu dziko mwathu muno. Tizavomereze tonse kuti dziko lathu lizapitirire kupanga chitukuko, kupita patsogolo, kusiyana ndi ziwawa zimene zimagawa dziko. Tili ndi Malawi mmodzi, ndipo tisamuononge. Zikomo kwambiri acheyo. Zikomo kwambiri Comrade Caesar. Mulinda manga ili brother? Manga ili. Zikomo kwambiri asogolera. Chiro likugwira pai tikuyimirira anthu amene analembesa mavoti, kwa amene sanalembese akhoza osatolapo kalikonse. Tiyeni tikavote ndi ufulu wathu utero. Komano tikudandaula kwa atsogoleri azipani ngati ma campaign director sanagwire ntchito. Chiro likugwira papai amayenera kugwira ngati ma campaign director. Fotokoza ziwawa sizabwino kaya. Tiyeni mukavote kaya chanchani. Silimayenera kupanga ndife, amayenera kugwira ntchito iyi kuyambirira ma campaign director. Ndeti kuapempha azipani zonse kuti muaonesese ma campaign director agwire ntchito yolu kuziwisa anthu kufunikira kovota, ufulu wa munthu ovota. Osali anthu azagwe mphwayi pa 16 September kuti sindikavota chifukwa cha zakuti. Abwere poyera azatilongosolere anthu amene tinalembesa voti yathu izafunikira motani kuchipani chawo ndi kwa asogolere awo. Ndingolekeza pomwepo. Zikomo kwambiri brother chifukwa cha ndemanga yanu. Ndikukhulupirira kunena kuti alankhulako sokakhale nkhani ya mafumu so timafuna tikupempheni mmadera monse mene muli inu. Mafumu ndi makolo amene mwanyamula anthu osiyanasiyana. Anthu onse azipaniwa akuthamangathamangawo ali mmadera anu ndi amene mukwasunga. Tikupempha mafumu kuti ndi amene muyambe kuonesa chikondi, kuti aloleni anthu anu kuti akhala kumvera mfundo za atsogoleri azipani zosiyanasiyana, osalesa chipani china chilichonse kuti chibwere chidzachitise msonkhano dera lanu, kapenanso kualesa anthu anu kuti apite ku misonkhano ya zipani zina zimenezo ayi. Komanso mene alankhulira kuno evangelist athu, pali azibusa ambiri ngakhalenso mashehe amene pakali pano mwayamba kuthamangathamanga kuti muliye zipani zawo kumupite mukandamize kuti muli ndi anthu, muliye makobiri, mupite ukuso muli ndi anthu, muliye makobiri. Tikufuna tikuuzeni inu anthu andale, asakunamizeni alibe anthu lero Amalawi adachenjera. Ngati mufuna kuathaniza athanizeni iwo adye, koma sikuti akamuuza munthu zochita kumuziko. Amene ali ndi anthu auza za chilungamo, osakhala kuauza chifukwa kuti akaonekera lero chifukwa apasidwa ndalama zimenezo kulibe. Chifukwa nkuteka kuti shehe mukumpasa ndalamayo, kapena mbusa mukumpasa ndalamayo, samapita kumuzi ukalankhulana ndi anthu. Ndi akangomona akupita wakwera njinga ya moto ya nyuwani adziwa kuti ndalama za ndale izi, akathirako chikwanja kumeneko. Ndiye timafuna tikupempheni azibusa musayaluke. Pitirizani kulimbikitsa ndi kumanga umozi m'mizikiti ngakhalenso m'machalichi, cholinga chokuti Amalawi watalalikire mtendere. Sitikufuna kuzaona ziwawa zina zilizonse after 16 September. Kungotha kwa chisankho kwa 16 September moyo uzipitirirabe. Malawi azakhala yemweyo sasintha. Ndibwerezenso kutha kwa zisankho za pa 16 tikazaponya voti, Malawi azakhala yemweyo sakusintha, azapitirira. Zuwa ndilo mweli likuwala ku Malawi ndikulowali, mwezi nyenyezi ndizo mwezi, nyanja ndiyo mweli, palibe kusintha.
asogoleri amene akupikisana waso ndi omwewa sasintha. So pitani ndi fundo palibe kwawo ipyezati kuti akazi wawa ngati kwakuti ngati zidachika kwakuti ku Malawi kuno sitimenyana, ndife anthu okondana sitimasangana zipembezo, ndife anthu okondana amene wina akamwalira timakayika limodzi maliro, maukwati timakafupira limodzi, zinkhoso timapangira limodzi, china chilichonse timapangira limodzi. Ndimafuna ndikupempheni Amalawi andale asatigawanitse kuti apeze zofuna zawo. Achinyamata, ino ndi nthawi yokuti muyambe kumva manifesto ndi mfundo za zipani kuti kodi akazatenga boma mbali ya ife Tika pati, ziko li akatenga pa 16 mbali ya ife Tika pati, inule muziona mbaliyo ndi manifesto amene chipani chikupereka. Osakhala akupasa minyala kuti muzikagenda magamoto ena akumangani. Ndipo tikupempha apolisi musanyengerere pagwira ntchito yanu. Tikudziwa kuti nthawi zambiri mmakani mtima kuti muonetse chilungamo, koma andale wamakusokonezani kukuyikani kusogolo mwina kuopasa nanu kulemekeza ntchito zanu. Koma nthawi iyi ndi wasala. Masiku amene tinawo a polisi ndi masiku oti muzikonze nokha kuti boma linalo lizakuoneni kuti ntchito maidziwa. Fa mukapakazi bwana akakusiyani kubalaka ena amene akubwerawo kapena omwewo amene ngati angapitirize chifukwa ndi chisako cha Malawi. Choncho bwerani, dzukani, gwirani ntchito, posayang'ana chipani kala makaka munthu amene wavala kungogwira ntchito yanu ngati wa polisi mangani wala kwisayo kasekereni mpitisani ku koti. Zithandiza kwambiri kuti Malawi tikhale ndi bata titendere. Ndikafika pamene patolangani ndikhulo kuti mwene mukozokhala ndi funso lina limene mukatifunsa pa program yati live, mwene you can have some questions pamene tikukambirana muno loti tikoza kuliyankhaso live. Ndiye kuli community siza kuno, kuli evangelist yathu kuno, ndiye na tikoza kuyankhani. Then after that ndikhulo tipakalaso 1-to-1 imene imachitika nthawi zonse, koma ndikupasi niko mwayi ngati muli ndifunsa mukoza kutifunsa. Ziko mukapita tolankani. All right, thank you. So ine dzina langa ndinolongwera kuchokera ku Capital FM. Mwakambabu nane ndi mafunso awiri kane kuzana ndi kuti pali ena achitetezo opuma akukonza zokuti azabweretse chisokonezo pambuyo pa chisankho. Umboni muli nawo nanga mwachitapo chani? Funso lachiwiri, evangelist achulapo nkhani kuzana ndi kafukufuku wina amene achita mukuzana ndi VOTEDWE ka wanthu. Mukuona kuti zimene zikhoza kukhuza motani anthu kuti atuluke pa chisankho cha pa 16 September? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. I think titengeso funso lina. Ine dzina langa ndi Elvis Wahoa ndachokera ku Times. Funso langa loyamba ndonena kuti mukuwauza Malawi pano kuti zipani zina makamaka zotsutsa zikunena bodza kuti chisankho chokubwerachi akavota pamakina komanso kuti mavota akayimika pamakina. Kodi zipani zimenezi mukuzitchulazi ndi zipani zake ziti? Mungazitchule mayina ake? Funso loyamba. Funso lachiwiri, mukunena kuti ena amene akunena bodzawa akudya makobiri ndipo akutumidwa. Inuyo wakutuma ni ndani? Funso loyamba. Ndipo inu makobiri anu mukuwatenga kuti? Zikomo. Kuzolenga lina? You are covering the questions. Can you ask? You can answer. I think mwina mwaketi ngoyambirira limina malizirali kunena kuti kodi zipani zimene zikunamiza anthu zimukhoza zichwa mayina. Nkhani yoyambirira sikuti tikunena zokuti zipani zimene zikunamiza zo ndiziti, koma tikudziwa kale kunena kuti zipani zotsutsa nthawi zonse sikuyambira pano, zisankho zonse zapita mbuyo. Chipani chikamalamula zipani zotsutsa zonse zimanena kuti boma lifuna kubira zisankho. Kupanoponso zipani zonse zotsutsa zikuti boma lifuna kubira zisankho. So samati boma ndio tamayangana chipani chimene chikulamula nthawi imeneyo, ndio chipani chikulamula ndi MCP. Tikanena opposition ndiye kuti DPP, UDF, Afodi, UTM, PP, ndi zipani zina zimene mukudziziwazo. Ose ajali nkamuluka mozi kamene makacha opposition. Ndiye akumayangana maso kwambiri kuti nkuteka kuti meki kumeneko mwina nkumena kupanga upo kuti abere zisankho. Ndichifukwa ife tabwera pano kuzaunikira, chifukwa taunikira tindika fukufuku na kuti kumekiko kulibe machine ochidwa Smartmatic koma ndi company imene adakagula wonse makinawo kuti apatsa meki azigwirisira ntchito poyendesa za zisankho.
ndi zimene ife tikuwauza amalawi kuti bodza limeneli lithe. Inu mukudziwa kuti zipani zina zosusa zinatengera nkhani imene mpaka ku makoti. Ndi chimene kunena kuti izi zithe, pitani ku ground sapano ndi mfundo. Musatakhale ndi nthawi yowanamizira amalawi kapena yowanamizira bena kuti sada kuvotereni chifukwa chonena kuti chisankho chanu chinaberedwa. Zimenezo ayi. Funso lina lachiwiri koza kwa loyamba kuti mukunena kuti wena amene akumana mawa akumalandira ndalama nanga inu zanu mwazitenga kuti. Asiki funso limene nthawi zambiri ine likakhala ndikakumana ndi atolankhani mmakonda kundifunsa kuti kodi makobiri mwateka kuti kutiona kusauka ife masiyesiyozi timaoneka ngati anthu opemphapempha, timaoneka ngati ndife anthu opemphapempha, ndife nzika za dziko la Malawi, tili ndi maraisi onse kuti tiwauza Malawi zoona. That's why we are here, kuliuza dziko lonse la Malawi ndi anthu ena onse kutimvera kuti zoona ndizi zaboza ndizi. So mukafunsa za ndalama, ife ndalama tili nazo, tikati tikuwauza Malawi mpaka na pa 14 September zoina kuti apange ndalama zo tili nazo. Ndi chifukwa tili ma CSOs, sitikako kala ma CSOs opanda ndalama ndiye kuti sitikukwanira. We have money and capacity and we do this mpaka na Malawi idziwe kuti tili pa ground kuwauza zoona zenizeni zokuza nkhani imeneyi. Tikamala nkula kuti tazitenga kuti sosi ndi mafunso, ndi funso lina limene mwina mwake kuti tiyambe kufotokoza kuno kuti tazitenga kuti. Inu mukudziwa kuti akakhala mabungwe lese pakati pano ngati bungwe la meki likuyendesedwa pano ndalama, mabungwe ena athandiza ndalama izi ndizo kuti aziyendetse zingakanika ife masiyesiyozi. Ifenso tini masosi ato timapezera ndalama chifukwa sikoyamba pano kubwera kuzapanga nsonkhano watu lankhani, timapanga misonkhano yatu lankhani mowirikiza malinga ndi topic imene ilipo nthawi imeneyo. So kotenga ndalama sikukativuta, andi mungaone topic imene tikulankhula panoyi simunganene kuti opposition kapena abo matipasa ndalama chifukwa ife tikungoyenda katikati. Ife tikulankhula ngati anthu okumba manda, wokumba manda amankumbira wina aliyense, olemera akamwalira kumukumbira, osauka kumukumbira, wamisala kumukumbira. Ife pano tikulankhula ngati okumba manda kwauza Malawi kuti ulendowu wapa 16 tonsefe tiyeni tikaponye chisankho wina sakunamizeni kuti kuliboza kuseriko. I think ndingo yankhapo funso nanafunsa chimene ankawo unena kuti kodi kafukufuku amene anatuluka posachedwa alibe kuthekera kuti akhoza sokoneza zisankho zimene zikubwerazi. Kafukufuku amenoja kuthekera kulipo kosokoneza zisankho chifukwa ena akhoza maona ngati kuti kutuluka kwa kafukufuku amenoja ndiye kuti voti yatani yapangidwa kale, ndiye kuti zimene zikhoza soperekaso chiopsezo chobweretsa chisokonezo kwa anzathu amene akulamula kapena mbanthambi zina kapena zipani zina zimene zapasidwa maperesenti ochepa. Timamva ena 1% ena 2%, which is zoonadi. So zili nkuthekera kubweretsa chisokonezo mdziko komanso madera mnefe tukhala. Mwina nkhani ya makobiri kunena kuti kodi ndalama muzitenga kuti, ineyo anzanga mfakale koma ndingonena unena kuti sosi ya makobiri imatha kukhala ochokera kusiyanasiyana. Nthawi zina ngati ma CSOs leaders timatha kukhala pasi ndikunena kuti tiye tisonkheni limodzi zimene tili nazo. Ine ndi 50,000 wina ali ndi 100, tikatenga 50,000 20,000 10,000 ndikuika pakamodzi ndoti ndalama ija sikhalanso yaying'onoyi, ikhala yothekera yonena kuti tikhoza kuita nani inu atolankhani ndikubwera pano ndikupasani mfundo zoti Amalawi akamve. Chifukwa chimene tikufuna ife tikufuna kuti Amalawi akavotere munthu malingana ndi mfundo zimene munthuyo wapereka kuti kodi adzachita chani. So tiyambe ifeyo kubweretsa mtendere kuti uthenga umene tikuwafikitsira Amalawi aja akaumve, akakhale atcheru ndi kutsatira bwinobwino. Funso lina limene anafunsa I think ndingoyankha omwe basi. Ziko kwambiri. Komanso comrade Siza zopanga ati. Yeah, panafunsidwa funso I think lokhuza ma ex-soldiers. Timanena kuti nkhani iyi taimva ndi malumers. Kubwera pano tabwera kuti tiwachenjeze Amalawi kunena kuti pali nkhani iyi musamale, ndipo ngati ndizoona ena akukonza izi tapemphaso apolisi kuti khalani tcheru kuti mchitidwe wina uliwonse ofuna kutsokoneza Amalawi kuti akaponye voti yawo mwamtendere. Ndi imene ifeyo message yathu tikunena kuti ayi. Anzanga pakambapo pang'ono za survey
chimene ndachiona kwambiri nchonena kuti kubwera kwathu kuno ndikulimbikisa Amalawi kuti atuluke mwaunyinji. Kuchoka pano kafika tsiku la masankho kuli zambiri zimene zingatuluke, zina zikhala zaboza, zina zoona, koma zinthu zimenezo tiyenera Amalawi tonse tituluke mwaunyinji amene tinakalembesa tikavote. Results ndi amene akatitulusire kunena kuti kodi savage imanena zoona kapena ayi. Koma ngati anthu akatuluke ochepa chifukwa chonena kuti agwamphwayi kuti survey report yanena kuti akuti apambana, ndiye kuti ife tisakavote, mapeto ake zipangise kuti mwina munthu wina akapambane amene samayenera kupambana. Anthu ena akunena kuti mwina kuli ziopsezo izi, ma information aboza, anthu agwamphwayi sakaponya voti, mapeto ake akapambana wina. Ndecho linga chathu ndikulimbikisa Amalawi kunena kuti patsikulo apite akavote mwaunyinji. Maboza enawo akaonekera pambalanganda results akatuluka kunena kuti I think izi zimanaliza boza, koma kwathu ndi chenjezo chifukwa pakali pano zambiri zikutuluka koma zina sizoonayi. I think inaona kusulina la lokuzana ndi zachi machini kunena kuti kodi muli ndi umboni kuti zipani zimanama kunena kuti kuli Smartmatic sinayankhidwenso bwinobwino. Ndifunewo ndifotokoze nena kuti ineyo ngati Evangelist Abraham David ndakwanitsa kupanga attend ma meeting angapo amene Malawi Electoral Commission akhala kupangitsa, komanso msonkhano wakulu umene apaki anapangitsa miyezi apitayo. Posayidwa panayinso ndi meeting mwezi watha mawiki athawa zokhazikitsa bata zomwezi amafotokoza momveka bwino, endi fundo yawo yumakhala imodzimodzi nena kuti mmene amapanga chiganizo ma MP ameki kudalibe. Chitapangidwa chiganizo chija ma MP onse a opposition a ruling analipo anakhazikitsa nkusayinirana kena konkwayitana ameki aja kuti pali chiganizo ichi iwaja kuvomera njira zonse zoyeneka zinatsatidwa. Koma magadgets aja atabwera olembetsera kuti munthu akalembetsa kuti akavote, tinadabonena kuti azipani aja amadziwa ndipo kumambiro samayankhula kanthu. Koma atangoyamba kuyiyankhula anyamata omwe wamaganywa azipani aja anakhala chete, kena kundikumadzatulukira kumakhala ngati akwame mano anthu kuseri kuti tapitani mukayishoshe takayishosha. Moti kusonkhano apaki umeti adapangisa kusedwapa ine ndinalipo, anafunsa ameki kunena ameki adafunsa azipani kodi niyo kunalibe, inyo mamdu na mujeni ma MP kunalibe, onse kumachita manyanzi kumakanika kwauza Amalawi zona. So ndimafuna kunena kuti zipani zonse zotsutsa boma zidalipo, ndengati chipanicho si inafotokoze kwa anthu ake kuti pali izi ndipo chisankho chamanyo ndipo chilichonse kuwerengetsera kwake akamaliza kuvota anthu pazi mamonita aziwerenga akawerenga ajambula ndikuyika pakhoma aliyense azoona zoyikidwa pakhoma zija zikajambulidwa zine zija zizitumizidwa ku telecenter yayikulu. Ndiye kuti zinazi za zine zamanyo zimapepala zotavotera zija zikupangidwa paki kuti zinyamulidwe zililo yake. Ndori izizi zikamapita zonyamula pa galimotozi already ndori mafiga awawa amene zajambulidwa zekoli zapita kale. Ndiye kuti olokupata khori pachitika chisokonezo chichonse ka galimoto yatha mafuta kabwina yachita ngozi kapena wina anali ndi mapulano nina kuti tikapaka tipex kapena chitikira 2019 muja ndori sizigwire futi already anthu akakhala ali ndi information ya mmene anthu avotera. So tikayang'ana njira iyi imene ameki amayifotokozayi palibepo kubera kuna kuliponse, palibepo chilichonse mmene chikuonetsa nena kuti ndiye kuti chisankho chikhoza kusayenda bwino. So tinene pano na kuti azipani zotsutsa analakwitsa ndipo kumbali ina analephera udindo wawo owauza anthu amene akuwatsatira. So pofuna kuwasangalatsa anthu awo akumapita kupeza kuti akutsatira mauthenga amene olakwika, which is very bad. Ziko ndikukhulupirira kuti tafika pamapeto kapena pali funso lina. Ndimafuna ndikuthokoze. Yes. I hope it's in detail, yeah? Yes. Ndingo kambapo mwina azipana amenewa anakamba kunena kuti akumapita nankani mauthenga mwina kuti akhoza kuwasokoneza
mwina anthu ena mwina as a union of civil society organizations, mwina how geared are you kuti mwina kupanga sensitize kapena kupanga kundema false information amene on the ground? No, you want what? Okay. Nzoonadi kuti ife udindo wina umene tili nawo ndikuchita civic education anthu pa zimene zikuchitika pa nkhani za chisankho. Platform imodzi mwa zimenezo ndimene tikupanga pano, chifukwa iyi ndimene ikupita kwa Malawi ambiri, koma timapitanso kumamidzi kukakhala ndi misonkhano yosiyanasiyana. Kuphatikizapo zimene tikupanga leroli ndikuti wathandizanso Amalawi amene mwina samadziwa kuti zinthu zina zikuyenda bwanji, kuwachenjeza mu nyengo ngati imeneyi, kunena kuti chonde ali ndi ufulu ndithu kukaponya voti. Pakali pano palibe amene wapambana, pakali pano amvere mfundo za wina aliyense, asalesedwe kukapanga atendi misonkhano ayi, chifukwa ndikumene akamve mfundo kuti akakopeke ndi munthu amene akumfuna owathandiza pachitukuko. Ayi, zikomo kwambiri comrade Caesar. I think pamenepa ndi pamapeto patu penipeni pa zimene tinakubwereserani kuti inu muziuluse kuti Amalawi amve makamakaso amve pamene ife tikulankhula. Ndimangofuna kuti ndipereke chenjezo kwa inu members of parliament amene musankhidwe pa 16th September 2025 kuti tapitani ku parliament ngati oyimiladi anthu. Onani pakali pano kwachitika kale blanda imesi sinayenera kuchitika pa 5 August ziwonongekaso ndalama zina misonkho ya Malawi mamiliyoni pamene mukubwereranso ku parliament kukakonza lamulo lija mmadziwa kale kuti asilikali athu akamapita madera osiyana kwasukisa bata ama ina ukavota konko inu ndiye munakachinga kuti azikavotera kumene analembesera. Inu silikali akunchosa kulilongo ya kwamuyika kunsanje asazavote mumpere ufulu inu simaziwa zino zapungu kwa munakaseka atu mukumwati kumeja wakaka mukumwera masausage mukutafuna nyama kumene kuja beef kwayi wala Malawi kwayi wala anthu ena. Zibwana zimenezo sitikufuna tizionenso zikuchitika parliament imene kubwerayi. Muzikaganiza mozama musadapereke ziganizo ku parliament kumene kuja musamalo we sekondale muziyimira Malawi 90 Malawi 20 to 21 million dziko muno cholinga chokuti Malawi ipite pasogolo. Zikomo kwambiri chifukwa chokhala nafe. Ndithokoze wonse amene mmationera pa Times Television komanso kutimvera pa wireless. Ifeyo tikhala nanu tiyenda nanu mpaka pa 16 September kuti tikufotokozeni tizikuuzani chimozi chimene chikuchitika pa ground komanso kukuphunzitsani mmene mungagwirire ntchito ndi mmene mungaponyere chisankho pa 16 September. Mulungu akudaliseni adalise dziko lathu. Tini Malawi imodzi amene tiyenera kumusamalira. Tikaonoka Malawi ameneyo sitizakani Malawi wina. Zikomo kwambiri. Ambuye alemekezeke. Zikomo. Mukhoza sagani pemphero Bishop. Ndipemphere. Atate mu dzina la Yesu Kristu mwana wa Mulungu wa moyo amene mukuyankhula mawu anu kuchokera buku la Yohane kuti mudakonda dziko lapansi ndi kupereka mwana wanu obadwa yekha kuti yense akakhulupirira pa mwanayo asakatayike. Chomwechonso Mulungu mukuyankhula taonani pamaso panu ndayika moyo ndi mdalitso komanso imfa ndi moyo, sankhani chimodzi. Ambuye taonani mawa uno talankhulatu kwa atulankhani tawaulimbikitsatu Amalawi udindo okatenga mbali pa zisankho zimene zikubwera pa 16 September ndipo akumva wamva. Chomwechonso Mulungu tawalangizatu azipani zosinasiyana zonse whether ndolamula kaya ndi akunja kaya ndi azipani zotsutsa amipingo mafumu ndi anthu ena onse kuti Mulungu akakhale ochita chilungamo popeza mawu anu muyankhula choonadi chimene chimamasula. Ngati tofuna mtendere tikagwiritsitse choonadi. Koto Mulungu tikulemekezani chifukwa choti msonkhano uno watha bwino wayenda bwino. Dalitsani wina aliyense amene anafika malo anu, ngakhalenso atulankhani athu, ngakhalenso Amalawi amene akutimvera kaya ndi m'matauni kaya ndi m'mamidzi kaya kulikonse amene ali kaya ndi mayiko akunja. Ambuye adalitseni ndipo likakhale pemphero lathu kuti pa 16 September tikakhale ndi chisankho cha mtengo wapatali cha bata ndi mtendere. Mu dzina la Yesu tapemphera. Amen. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.